Kɛn dan diɔk Kuoth kɛl. Welcome to Man Nuɛri diaal muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn a i̱ thok ruac. Ɛn a mal kɔn ɛ di naath. Mal tekɛ update ni ti tɔt. Happy Sunday. Happy Sunday. Sunday mi kɔn. Kä kuac ca Sunday ni min wä run. Tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni bɛ kulɛ baak, bɛ kulɛ a Sunday kä yɛ. Ɛn happy Sunday yɛn ɛ bɛ kulɛ a Sunday kä yɛ. Ɛn jɛ ɛn manɛ wä kanɛ bia liɛm ɛn nɛy diaal ko ci kɛnɛ bä kɛ wä kit kɛl. Ca bia liɛm kɛ ni kɛ ram ɛ kua bä bɛ lɔ na cuɔp lɛɛr. Ɛn jɛ ɛn. Sam Kenyara, welcome. Banɛ ti tɔɔt banɛ kɛ liŋ. Mi nhiam, tin la important walɛ kä Gambɛla ca raan bär kä Manaria bär. Ani ram mi jɛn wani jɛn kɔk ŋɔ ani rɛy rɛy ca bär thiaŋ kä wäär ca pul dɛŋ. Tëë wec mi cuali di kide cuɛ kɔr wec. Ci bär cikɛ ben, I think kɛ thaa 9 kɛ wäär. Kɛ thaa 9 kɛ wäär ci kɛn män. Ci kɛn kɛ bɛ näk kɛ wäär ci na tɔɔc kide pay na wä tɔɔc. Ci kɛn nɛ män ci kɛn kɛ näk piny diɛ cɔp kɛ ŋuan walɛ. Yeah, maybe ŋuan. Ɛn jɛ pul dɛ. Nɔmɔ kɛn ji̱ tuɔɔk kä Gambɛla walɛ kɛnɛ thiaŋ walɛ a raan bär. Kɛ kɛ raan bär kä Manaria. Kä gual a cual Manaria ŋäc yɛn nɛy diaal kä Gambɛla. Nɔmɔ a jɛn dan tuɔɔk kä wec cual i̱ Gambɛla region. Pul dɛŋ mɔ kuɔ gɔaa ji̱ pul dɛŋ. Bi kɛn mi lät kɛn bi kɛn a lät. I know very well. Kä män a tɔ̱ te ca näk tɔ̱. Bi bär bä bi kɛn a ŋa̱c yɛ bi kɛn a ŋa̱c. Kɛ ɣöö nɛy te tɔ̱ te ci kɛn män wä näk thi̱n tɔ̱. Kɛ wuni ti cärä kɛ kɛ. I know very well, mama gɔaa alɔŋ, welcome. I know very well ɣöö nɛnɛ cikɛ bi li̱w lɔɔrä. Liɛm nɛ jɛ bäth, liɛm nɛ jɛ mäth. Pal nɛ rɔ piny. Bär ci kɛn ɛ ku rialikä. Ci kɔn rɔ bi pal ɣöö näk kɛn kɔn yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ti te kä Ethiopia. Thil ram mi dee rɔ pal näk. Raan mi cɛ lar nɛnɛ bia rɔ näk, bia rɔ yuu näk kɛ ɣöö cɛ lar ɛ jɛn. Kɛ ɣöö kɛn yɛn mɔ jiɛn bia kɛ wä näk, kɛn la bäni kɛn, bäni kɛn, näk kɛn na dup, näk kɛn na ŋukä. Ci kɛn thur bil dua̱ny mac kuan kä yɛ. Ci kɛn ɛ wä dɔ̱ŋ ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, ci kɛn näk ni buny kɛn nɛɛkiɛn. Tɔ̱tɔ̱ inɔ, ɛ jɛn ta̱a̱dɛ nɔ, nɔmɔ, kä yɛ gaat thilɛ yɛ duer yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ cäŋ lɛl yɛn bär näk kɛ näk kɛ näk rɛc, thilɛ yɛ duer. Duŋdiɛn ɛmɔ mi ca ŋa̱c. Kɛ kui̱c ɛmɔ, yɛn ji̱ puɔl dɛ̈ɛ̈ŋ, ŋa̱c jɛ ɣöö bia män ɛ tɔ, bia ruacdiɛn bia ri̱t. Bia ruacdiɛn bia ri̱t, I know very well. Cɛ bi tëë cia ruacdiɛn ri̱t. Mɛ ci män ɛ tɔ näk ɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dee lar ɣöö cuar rɔ päl bär, ba yɛ näk ɛ bär. Kɛ ɣöö duŋ bär ca nyieth. Nyieth mi la cɔal i̱ nyieth kɛ ɣöö thilɛ ram mi da̱a̱ wä i̱ bä bɛ ji̱ a näk ɛ ni ciaŋ. Kä ji̱n puɔ̱nydu ɛ ji̱n human being mi ce̱tkɛ jɛ. Yɛn ɛ jɛ. Gɔaa ni ɣöö dee yɛ rɔ näk, nakä ni rɔɔdun ni cɛ go̱r ɣöö bi na rɔ näk mäni jɛn tëëkɛ yiey. Te yɛn kɛ yiey, tëëkɛ yiey. Yɛn diaal kɛ yɛn human being. Bia lia̱a̱ bia bɛɛr jɛ kɛɛl yɛn diaal. Ɛn jɛ ɛn Ethiopia kɛ yɛn citizen ni thi̱n kɛ yɛn ji̱kɛ. Thilɛ mi dee bär bɛ nyieth kɛ jɛ. Kui̱c ɛmɔ jɛn dee lar ɣöö cuɔmɔ rɔɔdun. Kä wiakä mi gaŋ rɔɔdun. Gaŋ rɔ cuarɛ päl ɣöö ba yɛ näk ɛ bär, cuarɛ dhol päl ɣöö ba kɛ bä näk ɛ bär kɛ wäär. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn dee lar ɣöö la̱tdɛ mindan ɛ luäŋ yɛn ɛ kä gaŋ ɛ dholi, kä gaŋ rɔɔdun. Kɛ ɣöö bär dun yɛn ɛ nyieth Ethiopia wecdun. Mi thil ram mi dee yɛ mi jiɛc thi̱n, ci ba̱r yɛ dee mi jiɛc thi̱n. Mi ɛ jɛn dɔ̱ŋ bia jiɛn, thilɛ gua̱a̱th dee yɛn mɛ wä thi̱n ɛ wi̱c ɛn a. Mi go̱o̱r kɛn i̱ lia̱a̱, bia rɔ dhil yi̱k näk ɛ kɛ, ce̱tkɛ mi go̱o̱r kɛn. Ɛn jɛ, nɔmɔ, jɛn dee lat kɛ kui̱ bär kä wec mi cɔal i̱ Gambɛla region. Ɛ jɛn canɛ nyɔk ɛ li̱eŋ ɛ bä cɛ kɛn bath ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi ku kɛn a tɛk bä walɛ. Ci na kulɛ kään ɛ jɛn ɛmɔ lät kɛn jɛ la lät. Kɛ kui̱c ɛmɔ, I know yɛn Nuääri. Cia rɔ bi pal näk. Raan ci rɔ dee pal näk thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ jɛ. Thilɛ jɛ raan mi go̱o̱rä bia rɔ näk bia rɔ näk. An yɛn kɛ yɛn human being cɛ rɛ kɛ. Gambɛlɛ a wecdun yɛn diaal mi ci kɛn cuŋ ɣöö bia rɔ näk. Nak a rɔk a kɛ. That's it. Jɛ ruacdɛ nɔmɔ thilɛ mi dee lar yɛ gɔl. Ko̱n nɔmɔ cɛ been on for a long time, on for a long time. An thilɛ mi dee ku cak lar. Ɛ kui̱c ɛmɔ a wän jɛn kä duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p ɣöö näk naar a wän jɛn thi̱n. Ɛn jɛ ɛn a mi dɔ̱diɛn. Nɔmɔ jɛ thuɔ̱k ma bo̱o̱r dhɔl ɛ lɔɔkä cɛ ko̱r naŋ kä wec cɔali Laŋ-ken ɛ walɛ. Lakin kɛn ɛ thiɛm cɛ wä luäŋ. Ca kɛ joc la ɣöö ci kɛn ŋɔc ci wuɔth ɛ wuɔth ɛ nyɔt. Ca kɛ joc kɛ juc mi jiääk. La ɣöö la tha̱a̱ŋkiɛn diɛw ɛ jɛ ci kɛn wä rɛɛn ɛ ci ni kiɛn. Yeah. Kɛ kɛn wä kɛn Laŋ-ken wä kɛn ɛ käp. Ma bo̱o̱r tëë mi yɔ̱ɔ̱ŋ jɛ, mi yɔ̱ɔ̱ŋ jɛ rɛy lɔɔkä ma yɔ̱ɔ̱ŋ jɛ. Bɛ bɛɛt jɛ kɛ wut mi di̱i̱t mi ŋäc ŋɔak mi yɛ mi da̱a̱n mi bi cieŋ mi däk. Ani a bɛ jek mi lät ɛmɔ. Tɛmɛ cɛ kɛn a ɣɔn wä run wä kɛn Laŋ-ken wä kɛn a käp. Kɛ wä kɛn ci kɛn rɔ jek i̱ kɛn dɔ̱ŋ bum ni kɛn kui̱ kɛn ɛ pal kɛn kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca kɛ wä joc. Cɛ wä dhal. Kɛn ɛ wä käp ɛ Laŋ-ken. Nɔmɔ jɛn ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä kä Laŋ-ken. Kä ma bo̱o̱r dhɔl. Mi dɔ̱diɛn ɛ ruac kɛ kui̱ Juba kɛ kui̱ Doctor Riek Machar Teny Dhur Gon. Tëëkɛ ruac mi wee ɛn täämɛ. Ruac ɛmɔ wee kɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ci nɛy ti jiɛɛn, cikɛ jiɛɛn rɛy wec. Ci kɛn däk piny rɛy wec. Ci kɛn wä dɔ̱ŋ tëëkɛ mi dee ɔ lat kä Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛɛkɛ. Mi nɛmɔ banɛ ŋa̱c ɛ la Riek kɛnɛ gaat i̱ cakɛ yiɛn tekɛ sijin. Kɛn tekɛ tëëdɛdiɛn. Gaŋkɛ kɛn ni̱endiɛn ni̱n kɛ walɛ kɛnɛ keriɛn tëë tëëdɛdiɛn. Thilɛ kɔn buɔ̱m, buɔ̱m thilɛ jɛ kɛ kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn ci kɛn kɛ yiɛn ɛn ram mi ca yiɛn. Ram a ci yiɛn ɛ jɛn bi ji̱ gaŋ ɔ jɛn lɛɛl ŋu ɔ jɛn go̱o̱r ɣöö bɛ ji̱ lɛɛl bɛ ŋu lɛɛl. Kɛ kui̱c ɛmɔ ram mi ca yiɛn. Jɛn ŋäc kɔn ɛ ɣöö mi ca yiɛn ji̱n bi tekɛ ganun yieenä. Mi dee ji̱ näk, dee ji̱ näk kɛ ganun bä. Kɛ ɣöö ca yiɛn already. Yani mi go̱o̱r kɛ näk du dee ji̱ näk kɛ ganun kɛ ɣöö la kuɔ̱m kɛ raan kɛ näk bä ti thi̱n. Ca wun mi cɔal i̱ Gatdet Dak ca kɔn kum kɛ näk. Ŋäc kɔn ɛ wɛɛdan. Cualɛ bä lony bä. Kɛn bä mi go̱o̱r kɛn näk diɛn bä dee kɛn kɛ kum kɛ näk bä. Kɛ ɣöö kɛn tekɛ tëëdɛdiɛn cikɛ te tëëdɛdan ɛ tɛmɛ gaat ti thil mi gaŋ kɔn thi̱n. Gaŋkɛ kɛn. Wäär kɛn cieŋ däär. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r thi̱n yäŋ ni mi tɔɔt mi dee kɔn ku wee tëë mi dee kɔn ɛ luäk kɛ. Ku wee mi ni min cakɛ yiɛn. Tekɛ tëëdɛdiɛn. Wä kɛn kɛ nööŋ raar duëël, naŋ kɛn kɛ duëël, nööŋ kɛn kɛ kɔɔr, naŋ kɛn kɛ jɔk. Mi kɛn näk kɛn kɛ bä thil mi dee kɛ gaŋ. Thil mi dualɛ kɛ. Thilɛ mi dualɛ kɛ nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ i̱ ci kɛn kɛ dee näk, dee kɛn kɛ näk a ti mi ko̱r kɛ näk diɛn. Okay, lakin ci kɛ rɔɔdiɛn kaŋ tekɛ kɛ kɔɔt. Ca rɔɔdiɛn kaŋ ba luk luk. Ko luk bä guɛc kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö luk mɔ. Ɛ luŋ kuŋ kɛ wi̱i̱di. Te nɛy ti ŋuan te kɔ̱kiɛn tekɛ kuacɛ ta̱a̱ ba wä kuacɛ guic, kuacɛ guic. Ko ci ɛ luk bi tɔɔt ɛ luk ram mi kuäär. Ko ram mi ba president ŋäc yɛn ɛ jɛn president bä ko ɛ ni a kua̱r. Ciɛ ram mi tɔɔt, ram mi kuäär. Luk bä kuacɛ ta̱a̱ ba wä. Ɛ mi dɔ̱diɛn bä la̱r yɛ ɣöö nɛnɛ, ruac kä ɣöö nɛnɛ i̱ ba riɛk näk. I̱ ba luɛŋ kiɛ ba näk. Diɛw ɛ cä gɔaa kɔn. Cä gɔaa kɔn. Kodi, kɔn ga̱r in kɔn, kɛ nɛ kɔn ti gɔw. Kɛ gaat kɔn ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti important kä kɛ kua̱r. Mi wa ba kɛ luɛŋ. I̱ ba kɛ luɛŋ. Luɛŋ kɛ kɛ. Luɛŋ a didi ji̱ luɛŋ mi ram mɔ ji̱ kɛ mi̱eth dee ji̱ luɛŋ. Okay. Cakɛ ɛlɔ̱ŋ mi cɛ ji̱ mɔ mi la mɔ ji̱ kɛ mi̱eth dee duɔl la rɛy mi̱eth dee ji̱ luɛŋ. Yes. Tëë thi̱n ɛn ɛmɔ. Kɛ yɔm mi cɛ ji̱ luɛŋ. Ɛn derɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n li̱w te rɛɛdɛ. Ɛ cäŋ luɛɛŋ ni ji̱ kiɛ lɛɛli ni ŋu kiɛ näk juey ni ji̱. Derɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n li̱w te rɛɛdɛ. A cäŋ ca ci juey käm ni ji̱ ci li̱w. Ci mɔ a ɣöö ca ji̱ luɛɛŋ kiɛ ca ji̱ näk. Dee lar i̱ li̱w te rɛɛdɛ. Ɛ jɛn näk ji̱. Ku ji̱n cɛ ji̱ yɛn ci wä li̱w kä thiec in, ci wä li̱w kä thiec in ma jɛn näk ji̱. Nɔmɔ ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö nɛnɛ, ɛn ɣöö bikɛ tëk ciɛ la̱tdan. Min rɔ̱diɛn. Ala ruac ɛmɔ ɣöö ba raan luɛŋ. Kanɛ ŋa̱cɛ dee ŋa̱cɛ nɛy diaal. La la̱t kumɛ garɛ mi canɛ kɔn lät kä kumɛ. Tha̱a̱ŋ kɔn dɔ̱ŋ yikɛ lät kä kumɛ. Ɛn ɣöö ba raan luɛŋ. I̱ dee wä ŋa̱c ɛ ɣɔw kɛɛliw, i̱ dee wä ŋa̱c ɛ ɣɔw kɛɛliw, i̱ tëë ram ba luɛŋ. La latdä jɛ ciɛ thuɔ̱k ɛ kac. Nyiɛm la lat kɛ kɛ ciɛn ɛ ruac ɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛn lɛ yɛn an ɛn ciɛn ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mi pen ruac thi̱n ŋäc yɛn ɛ ɣöö Riɛk Macar thil mi näk jɛ. A lat ɛ yɛ thilɛ mi bi yɛ näk wur inaan cäŋ ni mi tɔɔth bia nyɔk ɛ nen ca lony cɛ wä ja̱a̱r raar ɛ kuec kuec in. Ɛla min dee ni jɛn thi̱n. Ɛla ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ kɔn dee ka̱m information ni. Mi information ni kɔn mi jɛ kɔn ɛ kä ja̱ŋ. Cikɛ information. Kuɔn ja̱ŋ derɛ kɔn ɣöö ŋu bi kɔn ba riak cɛ naan wä guic. Ku dee kɔn la̱r mi ba bä wa guic ni min bi kɔn ɛ lat. Kan wi̱c muɔ̱ɔ̱n ken kɔn a liŋ nu ɛ ɣöö la ya ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba wä guic ɣöö ŋu mi lat yɛn. Dee kɔn ɣöö go̱o̱r nɛnɛ Riɛk Macar raan kä kɛ. Mi jɛn i̱ ɛn i̱ raan mi la muɔc yɛ kɛ lääri derɛ wä Riɛk ɛn tɛmɛ guɛɛ jɛ ba nɛk. Kä wä ni kä rɔadɛ kiɛ dɔ̱ŋ ɛ mi ci kɛn ɛ rialikä mi Riɛk wä la̱r banɛ kulɛ guic mi bi tuɔɔk. Reaction. Gat Gat Macar ɛ kuäär mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä international kɛɛliw amäni South Sudan näk dee ciɛ simple. Lia̱a̱dɛ ciɛ simple. Jɛn la yɛn a guic ɛ ciɛn a ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. A dee nɛy te kɛ differences kɛ siasa. Lakin kɛ cieŋ i̱ yɔ cieŋ dee nhɔk bɛ li̱w. Kɛ siasa mi te mi gɔaa te raar a lät a lät kɛ. Dee siasa dee lo̱k dee nyin kɛ diaal lo̱k. Lakin mi cɛ cop kä ba näk cieŋ dee nhɔk. Kɛ ɣöö tëë thi̱n gɔaa derɛ te derɛ na luäk kɛ dup diaal. Kɛ ɣöö ram mi ci jäny dee naath kä cɛ jäny lät kä tëëkɛ kui̱riɛ. Ala lia̱a̱n ram mi cien ruac thi̱n ɛlɔ. Cä mi la nɛɛnɛ lat diɛn ɛ yɛn wä cien riet thi̱n ɛlɔ. Kɛ kuɛ mi dee lat thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋa̱c jɛ jɛn ca yiɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ yiɛn kɛn ɛ lot kɛn i̱ jɛ. Ci kɛn ɛ kui̱c yo̱o̱ yiɛn kɛn ɛ yiɛn kɛn ɛ ŋäc kɛn ɛ. Kä mi wee li̱w tëë rɛdiɛn ma kɔn ɛ thi̱n in kɔn wee. Kɔn ci kɔn nɛɛkɛ kɔn ɛ thi̱n banɛ ŋa̱c ɛ wee riɛk kɛ li̱w tëë rɛdiɛn. Kuɔ li̱w luaŋ ɛ jɛ kuɔ li̱w nak ɛ ni jɛ kuɔ li̱w kuɔ̱m ɛ ni kɛ näk kuɔ li̱w tëë di banɛ ŋa̱c ɛ kɛn ɛ näk. Kɛnɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛɛl kɛ gaari diaal ɛ kɔn kɛɛl. Banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö gaari ti näk ɛ kɛn. Cän mi ŋa̱cɛ la ɣän. Min ŋa̱cɛ la ɣän. Bä ja riet ɛ duundä kɛɛl ɛ tɔɔt ɛmɛ. Kä luɔtdä ni jɛ Riek Machar thim mi näk jɛ. Ba lony pi ma ba cäŋ wa ɛ lony ni nɛy ba lony. Ciɛ ɣän yɛ jiök yɛn ɛ diaal ti lɛ lɔcdun ɛ jiɛth. Ɣöö palɛ lɔcdun piny. Palɛ lɔcdun piny. Thilɛ mi bi ɛ luɛŋ, thilɛ mi bi ɛ näk. Bi luk ɛmɔ bɛ wä wä, ɛmɔni yɛ cɛ pek de cop. Ala ɣöö luk mi kui̱ yɛn mi naan ɛ lɛl kɛ. Ɣän ŋa̱cɛ. Tëë mi cɔal i̱ delay tactic mi la̱t kɛn i̱ jɛ. Ku Riek Machar ci yɛn a ŋa̱c cɛ kɛ dhal, cɛ kɛ dhal kɛ siasa. Cɛ kɛ dhal kɛ siasa, international politic. Ala ɣöö mɔ cɛ wä ruac ɛmɔ nyin kiɛn diaal kɛn jiɛk. Ala jɛn mi ci Kuoth kɛ moc kɛ gua̱a̱ mi ca wä gaak duëël kɛ jɛ thilɛ gua̱a̱ ruac kɛ jɛ ci kɛn wä ci Kuoth kɔn luäk a kutɛ ni, a kutɛ ni ŋɛ ta̱a̱ mɔ banɛ kulɛ wä mi lɛt kɔn lɛɛr. Ci wä näk kɛn ɛ gaal thilɛ Riek Machar bä nak kɛ wec gua̱a̱. Kɛn ɛ mi cuali delay tactic kä siasa. Ɛn ɣöö kɔn kuanɛ jɛ yɔc ɛ luk ɛmɛ, ɛmäni ɣöö canɛ lät kɔn kiɛ canɛ siasa kä duŋ liŋ lɛ̈k kiɛn ɛn ɛmɛ ran kiɛ banɛ ɛn ti kɔn go̱o̱r kɔn kɛ banɛ kɛ la̱t. La ɣöö ɛ ŋot ɛ thilɛ mi ɛ kenɛ ni tekɛ kenɛ ni ɛ free. Ko̱ŋ i̱ yɛn ɛ dhal, dhalɛ kɛ Riɛk, dhalɛ kɛ kɛn gaari diaal kɔn ɛ te kä siasa ɛn täämɛ dhalɛ kɛ. Ɛn mi gui yɛn wä la ruacɛ ɣöö bä nyin kä luɔrɛ mäth ci ɣöö kuecä ni ruacdiɛn. Cien kui̱ni ruacdiɛn daanɛ ni ɣöö ba raan näk ruun kiɛ ba näk ɛn tɛmɛ kiɛ ba näk yɔɔ ɛn ci ɣöö kuɛ ruacdiɛn. Lakin tëë nɛy la wa a pɛk. Tëëkɛ nɛy ti la wa nin nyuurä. Tëë nɛy la high blood pressure yɛn wa wä nhial. Tëëkɛ nɛy ti la wa bäkä wi̱diɛn. Tëëkɛ nɛy ti la wa nin da̱a̱dɛ lɔcdɛ bɛcɛ. Ni mëë da̱a̱n ro̱o̱lan cäŋ in a wä ko̱r mi ca raan näk. A lat yɛn ɛmɛ mi ci raan li̱w. Mi bä na ba wä ŋak ni ba wä ŋak jɛ duɔth jɔk. Ca bi la̱r ci raan näk. Ba lar ɣöö ŋakä jɛ duɔth jɔk. Ɣän ja jɔk ja beni. Amäni ɣöö yɔ bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bi nɛy diaal thuk ɛ ben ba nɛn dhialɛ jɛ bi na kulɛ wä mi bi na bi ram ɛ yuɔ biɛt kɛ biɛtdɛ. Ala lia̱a̱ raan ŋa̱r ciɛ simple wuni latdɛ bɛcɛ lia̱a̱ raan mi important. Ci ni latdɛ kä ɣöö ba wä i̱ bɛ li̱w kiɛ na̱k jɛ ciɛ easy. La wut jäŋä. Cɛ Riɛk Macar bi näk. A lat yɛn i̱ gɔaa mi tëë nɛy ti bɛ näk bikɛ a ji̱ go̱lä. Nɛy ti bɛ näk ka thi̱n go̱lä ci Riɛk Macar bɛ näk. A lat yɛ cär kɛ mɔ kä bia jiäk run ruac ɛmɔ jɛ la thuɔ̱k. Mi tëë ram mi bi kɛn ɛ näk tekɛ näk ɛn tɛ. Ɛn tɛ bɛ näk ɛ näk kɛ kɔn rɛy lɔɔk rɛy ŋuk ɛ näk kɛ kɔn thi̱n bikɛ kɔn kɛ ria̱th nhiali tekɛ näk da̱a̱n. Lakin bä yɛ jiök Riɛk Macar thil mi näk jɛ. Pal a lɔcdun piny. Ɛ luk a wä gua̱a̱dɛ. Luk ɛmɔ a wä gua̱a̱dɛ. Mëë dan canɛ kɔn wiɛ kɛ luk wur mi cual i̱ Gatdet. Gatdet Dak. Canɛ kɔn te thi̱n dee dee. Ɛn ya Gatdet Dak bä lony. La kɛn mɛ ca thim mi näk yɛ. Bä nyɔk lɛ riɛk ɛn bä kär dee kum. Ala tëëk mi la cɔal i̱ ŋa̱t i̱. Ala mi̱eth Riɛk Macar, mi̱eth ala mi̱th kɛ jɛ, mi kui̱ci mi̱eth ala mi̱th kɛ jɛ. Mi kui̱ci mi jɛn tëë nɛy ti ŋuan i̱ kui̱cɛ. Nɛ liŋ kɛn i̱ ciöödɛ kä liɛŋ kɛn i̱ ciöödɛ kä ci kɛn ɛ ŋäc ɛ gɔaa. Jɛn ca jäk ɛn mi camɛ. Puɔ̱nydɛ Riɛk Macar la liŋ i̱ ciöödɛ mɔ kiɛ dɔ̱ŋ ci mɛ te kutdɛ kiɛ cia mɛ te kɛɛl kiɛ ŋi̱c jɛ gɔaa. Jɛn ca jäk ni mi camɛ. Piniɛ, dee ɣɔn pa̱ny, dee ɣɔn dee luɛŋ. Cä rɔ luɛŋ. Cä rɔ luɛŋ. Cäŋ ca ɣɔn luɛŋ yɛ cä rɔ luɛŋ. Luk dee mi lɛ yɛn a guic. Luk mi lɛ yɛn a guic bɛcɛ, bɛcɛ, bɛcɛ. Te guic yɛn a bɛcɛ puɔ̱ny Riɛk Macar. Ma ci yɛn luk ci yɛn a ta̱a̱ ba ɣɔɔ. Guic yɛn a te luk guic yɛn a bɛcɛ puɔ̱ny Riɛk Macar. Luk cia guic ŋäc bɛcɛ puɔ̱ny Puɔt Kaŋ. Ma ta̱a̱ mi la wɛl ɛŋa kä Puɔt Kaŋ. Ala lat lieth ran. Gal ca ya lat kɛ lat la kɔn a lat kɛ media. Jɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ thilɛ ja̱ŋ mi dee planning la̱t i̱ ba Riɛk Macar luɛŋ a walɛ kä bɛ bɛ la̱r kɔn. Garɛ kɛ kɔn dee warä nu gar. Kä kɔn pɛl kɔn a la thuɔ̱k. Ɛn mi latdä yio̱k ni yɛ yɛn pal lɔcdun piny. Pal lɔcdun piny thil Riɛk Macar mi luɛŋ kɛ thil Riɛk Macar mi nak kɛ thil Riɛk Macar. Guɛcnɛ ni kɔɔt ɛmɛ bɛ thuɔ̱k wädi. Ram wä rial Kiir min jiɛn kɛ jɛ, ɛ jiɛn kɛ jɛ wëë kä Bar Kadhal, a tëë riɛk dɛ gɔl, ciɛ duŋ Riɛk Macar mi jiɛn kɛ jɛ, tëë riɛk dɛ gɔl mi wëë go̱r dhɔriɛn. Wä ram ruac ji̱ dhɔaariɛn, wä ram ruac ji̱ dhɔaariɛn kɛ wä ɛn puɔ̱nydɛ election. Go̱o̱r kɛ jɛ ca dee cuŋ. Jiökɛ kɛ cia dee cuŋ kɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n, jiökɛ kɛ dee yɛn kulɛ cuŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ dhɛn election ɛmɛ. Dee yɛn cuŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ ya mal däk. Kä kɛn go̱o̱r rɔɔdiɛn support. Mi gui yɛn cikɛ däk piny, cikɛ däk piny, cikɛ däk piny wa go̱o̱r support. Ɛn ja̱ŋ mi käm ci information ni nɛnɛ cä liŋ ni nɛnɛ ba ŋa ba mɛmɛ lɛl ka̱a̱c jɛ. Go̱o̱r ni yio̱w kä ji̱. Yɛn ca lar yɛ ti nyin ŋuan. Ɛn ɣöö ciɛn mi thil luɔt ciɛn bi ma lat. Mi jɛn bi a pen ɣöö ba a guic ɛ nɛy ti ŋuan thilɛ nɛy ti ŋuan ɛ göörä. Ɛn ma ruacɛ mɛ ɛ message mi la kamä ni jɛ na göörä ni na göörä ɣöö bä lar nɔmɔ ram ɔ bi ɛ wä liŋ ɔ bɛ wä liŋ. Riɛk Macar thilɛ riɛk is good. Ja gua̱a̱n tëë thi̱n. Thilɛ mi ciɛ luɛŋ kä thilɛ mi biɛ luɛŋ kä thilɛ ram mi biɛ näk. Cien bä ma mat kɛ ruac ɛn daan ruac ɛ lat kɛ cien bä ma mat kɛ jɛ kulu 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 cien ɛ bi nhɔk. Kuɔn yɛ kɛn bä dha̱a̱r dee kurɔ mac ni kɛ iran luɛŋ ɛ jɛ dee kurɔ mac ala wä bi kɔn a la dha̱a̱r tu kɛn li̱ŋ kɛ dha̱a̱r kä kɔn dee ŋuɔ̱ɔ̱ŋ dha̱a̱r dee kɔn kɛ tiɛm mi kɛn ci kɛn a go̱o̱r bi kɛn ala. Riɛk Macar puɔ̱nyni ci ja̱a̱ŋ a lo̱k ar a la̱t a yɛ wuni ram mi naan a lɛ ja̱a̱ŋ a kään run diaal a jɛ. Ci wun mi dee kɛn ɛmɛ näk mi cieŋ näk kɛn kɔn diaal ca wut ɛmɛ dee näk kɛn. Ni 2016 ni ca nɛy diaal näk ni. Cu Kiir kulɛ ka̱m ni jɛ cua kulɛ naŋ ni jɛ cieŋ ɛ kɛn cu kɛn ka̱m thurbiliɛn. Cu Kiir cua kulɛ naŋ ni jɛ naŋ kɛ jɛ cieŋ cu mëë ci Kiir jiök bɛ wan nyuur duɛ jɛ mi. Mëë ci dɛy thuɔ̱k cua kulɛ bɛ naŋ cieŋ ɛn yɛ kɛn ɛ dee näk ɛŋu ɛ pen kɛ näk dɛ. Ɛŋu ɛ pen kɛ näk dɛ cieŋ ɛ dan kä cɛ duɔth kä rɔaadɛ yäŋ ɛ ni dec. Cɛ duɔth duëël rɔaad. Kä jɛn gua̱a̱r dee kɛn ɛ ku näk thi̱n mi go̱o̱r kɛ näk dɛ jɛn gua̱a̱r dee ku näk thi̱n. Kɛ ɣöö ci ko̱r yiëëth kä ca dee ni kɛ diaal thuk kä ca kɛ joc. Ɛn gua̱a̱r mɛ dee cu ba̱r ɛ kɛn mɛ dee kɛn wä jɛn ko̱r ɛ naan bä ɛŋu ɛ pen kɛ näk dɛ. Mɛn mëë ci kɛn nyɔŋ ni duun yɛn ɛ naŋ ni ciëëndɛ. Ɛŋu ɛ cu kɛn ɛ lɛ naŋ ni kɛn ɛ bi kɛn ɛ naŋ ni ciëëndɛ ɛn i̱ thiee dee kɛn näk ni jɛ. Mi wee wä li̱w ɣä banɛ ŋäc cɛ li̱w kä thiec ji̱. Banɛ kɛ jiö cia Riɛk Macar cia yiɛn cɛ wä li̱w kä yɛ. Ruac ɛmɔ banɛ jɛ la̱t kɛ jɔc ɛn ɣöö jɛn cia jɛ yiɛn cɛ wä li̱w tëëdëdu. Luɛŋɛ ni jɛ lɛ̈ɛ̈lkɛ ni jɛ di li̱wɛ kɛ juey tëëdi kä ci kɛ wä li̱w tëëdëdiɛn a ci kɛn ɛ yiɛn ma ci kɛn ɛ näk. Kɛ kui̱c ɛmɔ Gat Macar thil mi näk jɛ. Thil mi näk jɛ kui̱ gua̱a̱r bia nɛn thuɔ̱k kɔɔr ɛnɛ bia nɛn jäl jɛn kɛ ja̱l ɛmɛ na lo̱c ni jɛ lɛn ikɛ. Tiɛɛr ɛn ɛmɔ ca woc ɛ kuɔn täämɛ ŋot ɛ vice president. Ŋot ɛ first vice president. Ka̱n a woc ɛn ilɛ yɛn a liŋ suspend by president. Mi ca suspend, mi ca suspend ni jɛ. Mi wek wä thuɔk ɛn ɔmɔ bɛ loc kä duunɛ. Tɛmɛ cia vice president, first vice president cia ni liŋ ɛ tɛmɛ ya kuany. Ka̱n a kuany. La lat na la lat kɛ ɣöö ba näk gaat jiäk wuni jiäk gan yɛn tëë gaat, tëë gaat tëë kɛ family, tëë gaat kɛ ti tiani, tëë män, tëë kɛ gaat kɛ. Yani jɛn lat naan jiäk. Bä lat yɛn i̱ gɔaa, liɛŋä yɛn i̱ gɔaa. Kä siasa Riɛk Macar ci nɛ mät, lakin kä family, I'm a part of family. Kä siasa dee nɛ gua̱c, kä siasa la siasa min kula siasa dee nɛ gua̱c ciɛ mɔ. Ciɛ raan party dɛ mɔ. Lakin kä family, I'm a part of family kä jɛ. Lia̱a̱ ran ca yɛ yual lat ɛ kɛ lat ɛ naan gaari ɛ cäŋ ɛ ni lia̱a̱ ŋuk ɛ. Ba luɛŋ ruun, ba luɛŋ muɔlä. Ala ɣöö ɛn Jubɛ puɔ̱nydɛ thilɛ nɛy ria̱a̱th thi̱n. Nyɛ ja̱a̱ny nyɛ te wi̱ni. Ala Riɛk Macar ca jäk ni mi läth ɛ thokdɛ. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa yɛn nɛy ti kui̱ Riɛk Macar. Palä ɣöö canɛ bɛ wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tëë siathɛ mi lat kɔn ɛ lat kɔn ti diaal whatever, whatever jek kɔn mi canɛ lat. Riɛk Macar ca jäk ni mi läth ɛ thokdɛ. Kä Riɛk Macar thil mi bi ɛmɛ näk. Cia bi nɛn li̱w. Kɛn ci jiɛn ɛmɔ mɔ ca yiɛn thi̱n. Ba lony. Kä kɔn Nathɛr mi ca la̱th wi̱i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ ɛ cɛ te wi̱i̱ Riɛk Macar. Ɛŋu bi ɛ kulɛ näk ɔ? Ɛŋu bi ɛ kulɛ näk ɛ Riɛk ɔ? Kä Riɛk ca la̱th wi̱i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛɛliw. Ɛ mi tëë ram rɛɛ kɔn a paar, rɛɛ kɔn paar Puɔt Ka̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö Puɔt Ka̱a̱ŋ a jɛn ma ta̱a̱ mɛ la wäl. Ɛn go̱o̱r kɛ ni min ci te ti diaal min do̱r kɛɛliw tëë wi̱i̱dɛ. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Ala information ni kɔn mɔ kɔn ni nöŋ kä ja̱a̱ŋä. Kä canɛ thil information ni. Mi la ja̱a̱ŋ kɛ kɔ̱a̱ käm kɔn kɛn information ni ba kɔn ba wee yɛn wee yɛn ba näk runi. Canɛ thil information ni. Ko ja̱a̱ŋ bɛ kɔn mɔ mi bi wi̱dan mɔ bak. Ko a part of war. Ɛn media mɛ a part of war. Bɛ kɔn mɔ kɛ duɔr mi bi wi̱dan mɔ bak. Banɛ ben stress, banɛ ben dɔal, banɛ ben tekɛ mi la cɔal depression, banɛ ben tekɛ high blood pressure. Ti diaal tɔ part of ko̱r bä.